Bianca, vai. Vai, dai, dai, dai. Giubi, sì, Giubi, lo vedi? Dario, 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 Dario! Ancora! Tira, Nico! fare un salto per forza. No, ma io So su un apartamento in via Bomberti, che xe na rasegna de sei, sete apartamenti, ma abastansa tranquilo, sì. Tranquilo, no, tranquilo, un indiano, comunque,